jotono no kulumka ang kok taisa sagani naimani ke haisi lukorok bongsorok ani social media ro go sei butharmani hoite ni ke video viral ngi tongmani bongke borok rong no wargi tongla ha srai busarok bu warjagla ha tok pungsukang war tongmani borok go sibarsi borok no se war tong hangke ba belai ke no lukorok bu ano request khaila ha bono buthar paisidi hayangke teisi borok srai busarok okrarok warjagi mangi hingke asik virus ngyaku sani buthar paisidi haihi sajagi hingke bangbu tei tuma khaija sinai ba okrarok ni kok mana janai hingke buthar paijala kumai rok bai rok ang nok jotono sagi next time angbu hake khaijaliya borok ko thuino khosake khontai masagi homani thiksi ani kapalo klaikha ani oro nok bisasa yangke ani loge go kulung tong bo yago warjagla doctor go injection obu sing manaja jaka bisasa yangke ang proof phunung nai no takuro buro nai ne je badi idesini usrai no bo sikhuchu warjag tongjala yago warjagla burus warjang kulung pajak asa hangla kisa ase kosto ke warjage si khoroksa singliya sekang pungrok togrok musurok ni singmani ulole borok gosi baklai war tongha hingke ba bono ba buthar ma paisinai namle lukorok bu joto nu buthar sidi hi ano order obaila hangke ba angbu saising ani permission bai buthar jayen takuro bukuro lukorok bongsorok hodaro moyolok borok sama baisi borok offer ma baisang buthar jagi asing nani kok sari kang joto no khulum